Ntshikelelo. Amen. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa hi vito ra Yesu Kreste. Loko ku ri karhi ku yimbeleriwa la a ni swi lava kusuka ni yima na mina ni yimbelela na n'wina mara mi nga mi swi vonini ku a ni yimangi pfuka ni rhambiwa kun'wana hi mina ni fanele ni chumayela se loko ku tekiwa risimu a ni tlakuka ni ku ni phokotela se mfundhisi va za va ni tshamisa hansi va ku he a ni hi n'wina mi chumayelaka namuntlha mi nga yimayimi hi ta mi yimisa ku ta fika nkarhi wa kona se ku sukusela laha se na chava ku yimayima loko ku ri ku na swi tiva ku ni ta yima se ku xota munhu loyi a nga ta ku ha yimani mfundhisi amen se mi nga mi swi vonini se a ho tekela swilo hansi hi yo hi yo tshinyiwa kun'wani va ku hayi a swi endlisiwi swoswo loko va ku risimu n'we mi tlakukini mi le ku phokoteleni va ku rin'wana mi tlaku a ni hi n'we xichumayeli xa siku se tshamani hansi nkarhi wo mi yima wu ta fika se wu fikini nkarhi seni ma swi vona ku a ni yima yimangi ngo swi za swi borha se aleluya hi lava ku ya twa rito ra xikwembu ni xeweta mufambisi wa ntirho aka siku ra namuntlha mfundhisi chavalala Papa Mabasa na papa Chabalala a xikarhi ka hina mi amukelekile swinene va ka Hlungwani na vo N'wahlungwani na maxaka hinkwawo ma ndyangu lowu hi hi tele ku ta mi chavelela hi rito ra Xikwembu aleluya kambe rito ri tela hina ha ha hanyaku na ku hi komba ku hi fane hi yisa ku yini emahlweni aleluya se a ni nga chumayeli namuntlha no lava ku dyondzisa xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa mara ni ta wu hlayisa swinene nkarhi eka hungu leri hi nga ta ri dyondza eka siku ra namuntlha ku hi lemukisana ka swin'wana aleluya xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa va ndyangu xikwembu a xi mi pfuni mi chaveleleka ku ya emahlweni vakorinto vo sungula chapter 15 voice ya mina yi kahle ngopfu mara na tshemba ku mi ta yi twa vakorinto vo sungula chapter 15 hi ta hlaya verse number 26 ntsena aleluya loko mi yi kumini mi nga chavi ku hi hlayela yona aleluya vakorinto vo sungula chapter 15 hi ta hlaya eka verse number 20 aleluya hi hlayeleni yona loko mi yi kumini hi xitsonga Kambe lexi tiyeke hileswaku Kreste u pfuxiwile exikarhi ka vafi. Hi swona leswi tshembisaka leswaku lava feke na vona va ta pfuxiwa. Aleluya. I Vakorinto vo sungula ne? 15:26. Kutani nala lowo Yo 20 ya. Aha, ni layo yeleyo. I 20 i verse 20. I verse 26. Oh, i 26 yeleyo? Ya hi swona i 26. Good. Hi Kutani yona. nala lowo hetelela Ya. la nga ta herisiwa i rifu. Ya, hey. A ni hi sweswiya swa tibibele ta to pima hi titlhongo lero loko ri za riwa ku nge chumayeliwi siku rero ti ta vuya ngopfu amen se ya a ni se ri ri byali nyana na foni ya mina yi dimeli nyana la betiri ya kona yi le hansi swinene hi yona leyi a ni lava yona leyi vakorinto vo sungula 15 verse 26 yi ku kutani nala lowo hetelela la nga ta herisiwa i rifu ku na lava nga hi khoma hi xilungu hi twa ku ka xilungu va yi tsarise ku yini The last enemy to be destroyed is death. aleluya tlhelani mi yi hlaya futhi The last enemy to be destroyed is death. Aleluya. A hi khongeleni. Xikwembu ha khongela hi pfuni hi kotisi hi matimba ma lo kwetsima. Amen. I nhlokomhaka ya siku ra namuntlha yeleyo. Nala wo hetelela loyi a nga ta herisiwa i rifu. Aleluya. Hi ku ya hi rito ra Xikwembu, rifu ri tekiwa ku ri nala wo hetelela. Nala wo hetelela aka swilo hinkwaswo loyi a nga ta herisiwa i rifu. Hi na valala vo tala, nala i nchumu lowu lwaka na n'wina, nala i nchumu lowu mi tumbelelaka. Nala i nchumu lowu nga mi vavisaka nkarhi wihi na wihi. Na swiharhi leswi hanyaka a Kruger National Park na le ka ti-park tin'wanyani na swo swi na valala. Timhala loko ti ku ti hanya ta swi tiva ku ku nga humelela nghala la yi dlaya un'wana wa hina mara swi hanya kwalaya ndzeni. Se swi fana na hina na vanhu va na vona valala va ku hambanahambana mara hi ku ya hi bibele hi ta hetelela hi yena ngopfu nala loyi nala wo hetelela loyi xikwembu xi nga ta n'wi herisa endzhaku ka loko ku herisiwa valala hinkwawo i rifu i nala wo hetelela why ku va nala wo hetelela i ku valala lava va tele nala wo sungula evuton'wini bya munhu hi yena munhu nyama ya n'wina your flesh your own flesh is the first enemy ni binya xilungu laha mi binya swivokwani yana eh, loko wo za u ba xilungu lexi ya kosini phela u tirhi ngopfu amen se nala nala wo hetelela i rifu mara nala wo sungula i nyama ya n'wina hi mhaka ya ku nyama ya n'wina yi lwa na moya moya wu lava swa wona ku tsakisa xikwembu na nyama yi lava swa yona se swi vula ku nala wo sungula i nyama ya mina na n'wina leyi hi fanelaka hi lwa na yena nala loyi hi yena la wo sungula ene u dangerous ngopfu nala loyi hi mhaka ya ku nyama a yi yi ematilweni ya swi tiva ku yi ta sala kwala misaveni nyama leyi a yi dyi ndzhaka ya mfumo wa matilo yi helela kwala misaveni se hi ku nyama leyi i nala wa mina na n'wina ya hi durhela hi zama leswiya na leswiya ku lava ku yi tsakisa nyama leyi kasi nyama leyi ya swi tiva ku mina a ni yi tilweni ni helela kwala emisaveni se a hi swi tiveni ku nyama i nala nyama ya n'wina i nala wo sungula loyi mi fanelaka mi lwa na yena hi matimba nyama leyi hi yo yi endlaka ku wun'wani mi nga n'wi tsakeli mara yi mi byela yi ku tsakela luya luya u nga n'wi tsakeli nyama leyi va ka hina ya monya nkarhi wun'wana nyama leyi ku na swo tala yi swi endlaku van'wani va ku hi yena yo loyi a nghenaka ka mfundhisi maxava a endlaku leswiya na haye ku na ku fambisiwa hi nyama na ku fambisiwa hi moya wa xikwembu se i nala loyi a nga dangerous ngopfu nyama leyi khale loko ku beburiwe vana va mathwisa a va langusa lexo solekana ku fana na mina ni twin na un'wanyana se a va langusa leswo solekana eh va tlimba xona xifa lexiya ya amen se a swi dlayiwa kun'wana a vo tseleka mati mo hisa va ku xi kadya ha xi fambile se mina ni vi na kateko hi ku xikwembu xi tirhile vona xinyama xexi a ni fanela ku famba mina a ni nga ri wo hanya hi ku a ni tsongo a ni ri njiyani se lowun'wana i wa xisati yena a xi dudanyana kahle se a mi ta chumayeleriwa hi mani namuntlha a va ku swa yila ma yi vona se nyama yi endle ku ku vakhegula phela nandzu luwa wa ha ri kona luwa ku nga dlayiwa xin'wanani lexiya ni ku swi tele ngopfu loko mi nge siya mahlweni ka xikwembu mi amukela yesu tanihi hosi na muponisi mi ponisiwa mi rivaleriwa swidyoho swa n'wina a wu se suriwa nandzu luwa wa ha ri kona ho ti rivalisa mara a a wa ha ri kona se nyama leyi va ka hina ya xanisa aleluya i nyama yeleyo rito ra xikwembu ri ku vamakwerhu fambisiwani hi moya wa xikwembu mi nga fambisiwi hi ku letela ka tumbuluko wa n'wina wa nyama aleluya se rito ra xikwembu ri ku lava nga ka kreste jesu va vambile nyama ni swa yona swi fa a va ha swi naveli a va ha swi hisekeli se nyama leyi yi na ri mihandzu ya tswala phe nyama mihandzu ya nyama i rivengo ku zondha van'wana mavondzo i mihandzu ya nyama yeleyo ku dlaya i mihandzu ya nyama xiloyiloyi i mihandzu ya nyama yi ri ni na makolo i mihandzu ya nyama aleluya na vukwele Na yona i mihandzu ya nyama. Ku hemba i mihandzu ya nyama. Na ku hleva mi ku mi ku mo pimanisa ngongo vazalwana ku ha ho pimanyisa kasi mi nga swi pimanyisa a ri kona na se na ku hleva i mihandzu ya nyama aleluya i mihandzu ya nyama se mihandzu leyi yi tele na moya wu na mihandzu mihandzu ya moya i rirhandzu ni ku tsaka ni ku leha mbilu na ku tikhoma ma yi vona mihandzu handzu yeliya ya kahle liya e na ku rhula i mihandzu ya moya se hi yo mihandzu leyi lavekaka emahlweni ka xikwembu mara yi nge humi loko hi nge se hlula nala wo sungula ku nga nyama amen amen hosi a yi pfuni yi katekisa se nala wa vumbirhi i misava leyi mina na n'wina hi hanyaka aka yona rito ra xikwembu ri loyi a rhandzaka ngopfu swa misava u hava rirhandzu ro rhandza tatana hi ku u ta ri kuma kwihi rirhandzu ra ku rhandza xikwembu loko a ha tsakisiwa hi rifuwo ra misava a tsakisiwa hi leswi a swi vonaka emisaveni a tsakisiwa hi leswiya na leswiya vanhu va lava ku hatla va humelela van'wani va va mitiwa na hi tinyoka ti va hlata va tlhela va vuya va nga swi kumi leswi a va swi lava heyi vanhu ve heyi vanhu ve le ku hluphekeni va dya swifufunhunu ku zamiwa leswiya na leswiya hayi mi kuma ku haye a swi le ku endleni misava leyi hi hanyaka ka yona i nala wa vumbirhi misava yona hi yoxe yi na mahlwehlwe misava leyi mi kholela munhu namuntlha muntuku hi yena a humelelaku a ya pfuna n'wina kumbe a ya pfuna vana va n'wina ivi ivi mi tlhela mi kuma ku n'wina hi n'wexe a ni mi kuma ku se manyuma a ma ha swi tivi ku mi ta swi endlisa ku yini hi ku n'wina hi nkarhi wa n'wina swa ha ri kahle swilo mi kholi ngopfu va byeleni kwalamu ku hi le misaveni yi nala misava leyi misava leyi nala hi ku na loko hi hundza misaveni phela hi ya seleteriwa hi yona yi ku u ta va hansi ka mina siku rin'wana misava leyi yona hi yoxe leyi he va ka hina yona hi yoxe misava leyi a yi kahle mavabyi ma tumbunuka kwala misaveni yeleyi swilo swo tala swi tumbunuka kwala misaveni yeleyi van'wani va ti kahle va helerini mara nenge wun'wana munhu wa ha ri hava wun'wana mavoko wa ha ri hava wun'wana tihlo wa ha ri hava swi humelela kwala misaveni yeleyi swi humelela kwala emisaveni yeleyi van'wani i ti-accident mara van'wani vo giliwa hi vanhu van'wana hi ku ku na migilugilu aka misava leyi ku la munhu wo khongela munhu wa ku tiyimisela va langusei kwalamu ku mi nga ni gili please amen se misava leyi n'wina yi na swilo swo tala ngopfu loko sweswi ho endla operation hi ku hi lava ku famba hi nghena hi muti hi muti hi vo leswi nga le tindlwini heyi heyi mi ta hlangana na malwangu lawa ma finingeti swilo swo tala hi le misaveni a hi ngo hi le misaveni sweswi swin'wana mi ngo swi hanya kruger van'wani va hanya na swo kwa tindlwini sweswi n'wi mi swi chavaku mi ku laha hi le pasi mi chava mi ri movheni loko mi ku mi famba van'wani swi le tindlwini ta vona va hanya na swona hi le misaveni misava leyi hi yoxe i nala wa vumbirhi yoloye nala wa vunharhu i sathana hi yexe sathana rito ra xikwembu ri ri eka buku ya hlavutelo khombo n'wina misava ni lwandle hikuva sathana u xiki a karhi ngopfu hi ku tiva leswaku nkarhi wa yena wa ku tirha i wutsongo sathana xi cukumetiwe la misaveni no vo inge xi weli joni hi ko ku nga na vubihi ngopfu joni laha inge xi weli ko siku xi nga cukumetiwa inge xi weli joni laha inge xi weli laha gauteng eyi a joni ku na vubihi se vonani yi ri khombo hi ku sathana u xiki a karhi ngopfu hi ku tiva leswaku nkarhi wa yena wa ku tirha i wutsongo ni endlinyana sayese switsongo um hi xisayese. Va kombisa ku ku na leswi vitaniwaku the force of gravitational acceleration. Se i matimba lawa ma ku koka swilo swi vuya hansi. Se hi ku ya hi force of gravity, loko mo veka ndlopfu le moyeni, mi veka na xexa mati lexi, mi swi tshika xikan'we, ku haku ku ta rhanga ndlopfu yi fika hi ku ya tika kumbe ku ta rhanga lexi i swi ya fika xikan'we hi ku swi lawuriwa hi matimba ya ku koka swilo swi vuya hansi. Loko swi za swi va moyeni a swa ha tilawuli, swi lawuriwa hi the force of gravity. Se force of gravity liya yi fane yi swi lawula swi za swi fika hansi. Loko mi lava ku swi prova, famba mi ya teka mati mi chela bavhini, mi teka ribye na xitina ro ritsongo na xitina mi swi tshika xikan'we, mi ta swi vona swi nwelela swi famba swi za swi ya fika hansi lahaya. Se mara vonani, loko ni ku ni hlaya rito ra Xikwembu ri ri Sathana u wi ku kota rihati. That means Sathana yena hi yexe u hluli na force of gravity. Force of gravitational acceleration yi yi vi astonished, yi sala yi hlamarini hi mhaka ya ku yi tsandzeki na ku n'wi amukela, yi nyiza yi ku loyi hi lowa pride, hi lowo tikurisa, hi nge swi koti ku n'wi lawula. Matimba ya ku koka swilo swi vuya hansi ma nyiza, a wa ku kota rihati. Leswin'wana loko swi za swi va moyeni swa lawuliwa swi za swi fika hansi, mara Sathana yi ri u we ku kota rihati. N'wina vateki va tivhidiyo na swinepe na hinkwaswo sweswiya, kumbe ni nga ku tifoto, a swi olovi ku foda rihati hi ku ri fast. Se Sathana hi leswi a nga wisa swona. Se Yesu a ku vonani, se ni mi nyika matimba sweswi ya ku kandziyela tinyoka na swipame na leswiya na leswiya, mi ta dya leswi dlayaka a swi nga mi endli nchumu. Mi nyikiwa matimba hi mhaka ya ku ku na loyi a nga wa ku kota rihati. Sathana i nala wa matimba. Rito Sathana u vitaniwa diabolos. Diabolos i rito ra Xigriki leyi dia means through, bulos means to separate. Loko va ku diabolos ve ri hi lowo ta a kongomini ivi a fika a hambanisa. Diabolos, dia means through, bulos means to separate. Se Sathana loko a za a nghena mutini, mi ta sala mi nga ha twanani. Loko a nghena wa hambanisa. Loko a nghena sati na nuna va hambana. Loko a nghena rixaka ra avana. Loko a nghena kereke ya avana. Loko a nghena i diabulosi, hi lowo ta a kongomini a fika a hambanisa. Se diabulosi xi weli kwala emisaveni i nala. Hi xi kota njhani diabulosi lexi, mfundhisi Mashava? Xi kotiwa ntsena hi xikhongelo, hi mhaka ya ku loko mo lava ku zama migilogilo yin'wanyana ya ku xi sivasiva, i nyoka ya khale. Muti luwa n'wi loko mi wu aka a xi ri kona, i nyoka ya khale. Sathana i nyoka ya khale ene xi tiva maqhinga hinkwawo lawa. Se ku khongela ku na matimba, ene eka mhaka ya ku khongela kun'wana swi lava hi khongela matwiwa. Loko mi khongela mi dyini mi hlula, mara rito ra Xikwembu ri ri mimoya yin'wana kumbe rixaka rin'wana ra mimoya yi huma kwihi? Mimoya leyi aka Sathana a yi suki loko ku nga ri hi ku khongela na ku titsona swakudya. Ku na swin'wana hambi mo khongela njhani swi ta tika ku mi hlamuriwa, swin'wana swi lava siku rin'we mi tshikanyana swakudya dyambunyana. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Tshama ni vuya hi le kerekeni ri xikhongelweni, ni ku ni huma xikhongelweni, loko ni fika kaya ni kuma ku eyi nyoka, ku na nyoka yikulu kwala nyangweni, yi le kulweni na ku lava ndhawu ya ku lava ku nghena. Se ni vona yi kukumukini, so se a ni u yi vona yi kukumuki ya chavisa phela. Eyi ni swi vona ku hayi la ku ta va na problem la. Ene loko ni langusa ni kuma ku hi mina ni ri nexe. Se ni yi endla njhani nyoka leyi, ku a yi lavi ku tsutsuma, yi kumeka laha. Ene lexi a xi ni chavisa ngopfu, a ku pfuleki festere, se ni swi vona ku loko se yi gonya yi ta nghena ndlwini, ene ti ta vuya ngopfu le ndlwini, hi ku mina nyoka hi kumani last se ti ta vuya ngopfu. Ene loko sati a vuya kumani ku ni gulugudugulu vo to yimela le tlhelo va lava ku vo n'wanuna wa muti ku wa yi dlaya nyoka na, ene ni nge lavi ku tipoyila phe, ni ta zama hi tindlela hinkwato. Se ni kuma ku loko ni teka xo ba nyoka liya, loko ni yi ba ni kuma ku ya tsandzeka ku tsutsuma. A loko ni yi ba swo endla ivi ni kota ku yi dlaya. Kasi nyoka liya a yi mi tichela. Se loko yi mi tichela a yi mi ti dyi chela dyikulukumba se a yi nga ha koti ku famba kahle hi chela leriya. Se ku ta revelation ku leswi nyoka leyi u nga yi dlayisa swona hi leswi sathana n'wina vakreste a mi endlisaka swona loko mi tshama mi xurhile a nga za a lwa na n'wina u mi ba kahle no tsutsuma a wu swi koti eximoyeni hi mhaka ya ku u va u dyini se swi ta ku nyoka liya a yi ni kayakayisangi hi mhaka ya ku a yi miti xo mita loko a no yi kuma yi nga mitangi nchumu a yi fanele ni gomoli gomoli na mafestere eh, a ti ta vuya ngopfu se swin'wana swi lava ku hi khongela hi khongela loko ku ri karhi hi khongela loko ku nga ri karhi ene rito ra xikwembu ri rini ri ri exikarhi ka n'wina loko ku ri na loyi a nga tsaka Jakobo chapter 5 loko mi hlaya vo verse number 13 14 na 15 loko ku ri na loyi a nga tsaka exikarhi ka n'wina a yimbeleli tinsimu ta ku dzunisa yi ku loko ku ri na loyi a vabyaku exikarhi ka n'wina a vitani vakulukumba va kereke va ta n'wi tlhanteka mavoko xikhongelo lexi endliwaka hi ku pfumela xi ta hanyisa muvabyi mara yi ku loko ku ri ku na loyi a nge le maxangwini loyi a nge le ndzeni ka mahlomulo loyi a nge le ndzeni ka ti-problem yi ri yoloyo a khongeli ene a swi tali a swi tali ku endleka ku munhu a kota ku khongela loko a ri ndzeni ka swiyimo kasi loko mi ri ndzeni ka kosi mi ri ndzeni ka xiyimo hi laha mi twiwaka ngopfu hi xikwembu hi ku jehovha u ri ni le kusuhi ngopfu na lava timbilu ta vona ti tshovekeke lero loko va ka hlungwani mi khongela hi n'wi vo twiwa ngopfu vhiki leri emahlweni ka xikwembu xikwembu xi twa ngopfu vanhu lava va nge le ndzeni ka swirilo lava nge le ndzeni ka mahlomulo lava va nge le ku rileni loko va pfula milomo ya vona xikwembu xi hatla xi twa swikhongelo swa vona va ka hina sathana mi nga n'wi teki a va munghana wa n'wina sathana a nga mi tirhisa malembe mara loko a heta a tlhela mi dlaya ku vava i sathana xi ha danki amen se a ni nga hlayeteli valala hinkwavo ni nge va heti van'wani ma va tiva n'wina ma va tiva van'wani valala n'wina se laha hi nga hlaya kona rito ra xikwembu ri ku nala wo hetelela loyi a nga ta herisiwa i rifu swi vula ku rifu hi roxe i xinghunghumani mara xinghunghumani lexi a xi vonaki hi mahlo ya nyama se ku ta ba karhi laha xinghunghumani lexi xi nga ta tekiwa xi hoxiwa ativeni ra ndzilo xi heriseriwa makumu xinghunghumani lexi vo ngo i rifu hi famba swin'we kereke ya hosi kasi rito ra xikwembu ri ri ku ta ba minkarhi laha swilo swi nga ta tika evuton'wini loko swi ri karhi swi tika vanhu va ta famba va hlota rifu ku ri va khumba mara rifu ri ta va tsutsuma ri nga va khumbi hikuva ta va va ri ndzeni ka mahlomulo lamakulu kambe xona xinghunghumani lexi xona hi xoxe hi yena nala wo hetelela loyi a nga ta herisiwa va ka hlungwani na tiko ra ka mininginisi rifu ri ta herisiwa siku rin'wana ri ta ta siku ra rona laha ri nga ta herisiwa hi mhaka ya ku vutomi a byi heleli ka misava leyi ntsena ku na vutomi byin'wana ematilweni yesu loko a ka a khongela yi ri ku humelela eliya na muxe ene eliya na muxe va fambi khale le ka old testament leyi ka twanano lowa khale hala ka new testament loko yesu a ka a khongela yi ri ku humelela muxe ku humelela na eliya se petro a tsaka ku heyi hosi ndhawu leyi ya tsakisa ingi hi nga aka mitsonga minharhu wun'wana wa wena yesu wun'wana wa eliya wun'wana wa muxe a rivala wa yena hi ku a vulavula a ri kwala misaveni se u rivala tsonga wa yena se hi ku twa ndhawu ku tsakisa leswi a swi ri xiswona se laha hi kota ku vona ku eliya na muxe va le ku hanyeni ka tiko rin'wanyana va kona vanhu lava loko va za va ta humelela va voniwa na hi vo petro mi ta swi vona ku ku na tiko rin'wana laha ku nga le ku hanyiweni vutomi a byi heleli ka misava leyi ntsena ku na tiko rin'wana mara kona atilweni a ka ha fiwi ene a ka ha vabyiwi ku hava xirhami ku ka titimela ku hava leyi Dyambu ri ya ku khaseliweni ematilweni a ri nga voningi. Ku ya voninga Xikwembu hi xoxe hi ku kwetsima ka xona. Se ku kwetsima ka Xikwembu ku ya endla ku ku tshama ku ri hlikani. A ku nga vi na vusiku ematilweni. Se loko xi voningini hi ku kwetsima ka xona ku ta tshama ku basini ku ri cool a ku hisi a ku titimeli ku kahle. Aleluya. Amatilweni ku hava ku a ri ehli bokisi. A ra ha ehli ri ehla ri ya kwihi? Ku hanyiwa hi laha ku nga heriki. Munhu loyi a nge le ku vulavuleni mi n'wi twaku sweswi hi yena a nga ta ambexiwa miri wa nyuwana wa ku kota ku hanya ematilweni. Lexi i gwangwangwa lexi xi ta sala kwala misaveni. Rito ra Xikwembu ri ri ku na miri wa la misaveni naswona ku na miri wa le matilweni. Ku tiva mani kumbe ka wa le matilweni xidudla sweswi mara la mi ni vona munhu wo lala u kuma ku le amatilweni leni xidudla xa kahle ya so ku na miri wa haleno mara yi ri miri wa le matilweni wu saseki ku tlula miri wa laha misaveni. Loko munhu wo mi byela ku a mi sasekanga n'wi byele ku wo miri wa laha misaveni ku na miri wa le matilweni. Mi nga zi mi ha luya u ni byele ku mi ni bihi ngopfu mi vilelela sweswo mi rilela sweswo u voni miri wa laha misaveni ku na miri wa le matilweni lowu nga boriki lowu nga fiki lowu nga twiku ndlala lowu nga vabyiki lowu nga twiku xirhami hi le matilweni kwalaho le matilweni va ka hina rifu i nala wo hetelela Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa xi mi endla hi tintswalo ene mina na n'wina hi nga ri chavi rifu leri hi mhaka ya ku Yesu u hlurile ku fa ka yena a lahliwa sirheni a pfuka hi siku ra vunharhu a kombisa ku hlula se swi vula ku evuton'wini resurrection yi kona ku pfuka ka vafi ku kona mara swi tiviwa hi Xikwembu ku swilo swi ta va swi tshamise ku yini la miehleketo ya hina yi fikaka yi helela a hi swi tshikeleni Xikwembu a hi swa hina sweswo aleluya ku vafi va ta pfukisa ku yini sweswo i swa Xikwembu ene Xikwembu a xi tsandziwi hi nchumu Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa mo ni tlhela ni vula mhaka leyi futhi A mi swi tiva ku misava leyi hi hanyaka ka yona a yi swi koti ku hlayisa munhu 24 hours. 24 hours i siku rin'we. Ni hlayi Bibele ni zama hi matimba ku hava munhu loyi ni nga ku ma hanyi siku la siku. Nchumu lowu va ngo i munhu a wu na vutomi byo leha a wu hanyi siku ka misava leyi. Se ni vulavula hi metse wa Xikwembu sweswi. Rito ra Xikwembu ri ri 1000 wa malembe swi ringana na siku rin'we emahlweni ka Xikwembu. I mani a nga tshama a hanya 1000 wa malembe kwala ka misava yeleyo? I mani? Nowa u hanyini 950 wa malembe hi metse wa Xikwembu a xotisa 50 years kuma ku 1000 hi ta ku u hanyi siku emisaveni. Yi ri siku rin'we emahlweni ka Xikwembu ri ringana na 1000 wa malembe naswona 1000 wa malembe swi ringana na siku rin'we. I mani a nga tshama a hanya 1000 wa malembe? Loko ku ri ku a hi se tshama hi ma hanya malembe lawa swi vula ku ka vutomi lebyi a ku se va na munhu loyi a nga hanya a heta siku a ha hanya ka misava leyi. Munhu loyi hi nga ta ku u hanyi 24 hours i munhu loyi a nga ta va hanyi 1000 wa malembe hi metse wa Xikwembu hayi metse wa vanhu va laha misaveni. Hi vulavula hi metse wa Xikwembu. Ku hlayela ka Xikwembu a hi ku hlayela ka hina. Loko mo lava ku swi vona kahle van'wana a va mi hlayelelini vanhu va ku mi nge ri heti lembe leri ma ha hanya mara se mi hetini se va rivele no vulavula va karhele no vulavula hi ku khalendara ya vanhu a yi fani na khalendara ya Xikwembu. Malembe lawa Xikwembu xi nga mi pimela wona ku mi ta ma hanya hambi ko endleka yini na yini mi vabya leswiya swa ku mi ya ne le ka xiyindlwana xexiya xa n'wina mi ri n'wexe loko Jehovha a te mi ta hanya 70 mi ta hanya yona loko Jehovha a te mi ta hanya 80 mi ta yi fikisa loko a te mi ta hanya 90 mi ta yi fikisa ntsena swo lava mina na n'wina hi hanya hi ku tikhoma hi hanyela Xikwembu hi tsakisa Xikwembu malembe ma hina ma ku hanya ma tsariwini evokweni ra Xikwembu ene leswi Xikwembu xi nga swi tsala. Xikwembu a hi munhu leswaku xi nga hemba, xa swi hetisisa. Loko a ku ri ku navela ka vanhu musi vo tala hi fanele hi nga ha ri kona la. Mara i ku Xikwembu ku na leswi xi nga tsala swona. Mo ni yima kwala, hi nge yi heti Bibele hi siku rin'we. Amen. Hi kumi swin'wana musi. A hi pfaleni mahlo ya hina ni khongela. Xikwembu na khongela hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, hi khensa ku dyondza na ku lemukisiwa. U te matsalwa hinkwawo eritweni ra wena ma huhuteriwile, ma pfuna ku dyondzisa ni ku laya ni ku ololoxa ni ku tolovetisa leswo lulama. Hi swi twini ku nala wo hetelela loyi a nga ta herisiwa i rifu. Hosi ya matimba, ha ku khensa hikuva eka siku ra namuntlha se hi tiva valala va hina lava hi fanelaka hi lwisana na vona hi matimba ku hi kota ku hlula, hi kota ku hanya loko ha ha ri haleno eka misava leyiwani. Hosi ya matimba, hi vulavula tintswalo hi lava va ndyangu, va chaveleli, u va nyika matimba, va swi twisisa leswaku rifu i nala wo hetelela loyi a nga ta herisiwa siku rin'wanyana. Xikwembu xa matimba hinkwawo, chavelela vo papa, chavelela va mhani. Hi vito ra Yesu Kreste hi khongelela ntirho lowu Xikwembu leswaku wu famba kahle ku kondza wu fika emakun'wini hi ri karhi hi rhangeriwa hi wena hi matimba ya malokwetsima. Amen. Mufambisi wa ntirho.